Ça fait mal au cœur. Ndo ulezi. Intsi ndrongo ya débat ya mndru na mndru. Mndru mbaba na mndru mbaba, jeune na jeune, mdzadze na mdzadze. Intsi wandru wa débateo, uka nike le gari lahangu, nike mapesa hangu, nike nyumba hangu. Non. Inu nde twamaya. Nde futur yahe ntsi. Nde futur yahe ntsi. Inu nde futur yahe ntsi. Ndo ulezi. Ndo wana. Ndo wana. Ndo wana. Nde futur. Ndo wana. Inu nde twamaya rilo nayo. Twamaya ya mndru mwana. Twamaya ya mndru mwana. Inu nde twamaya. Umar ibn al-Khattab رضي الله عنه، اهتزت المدينة يوما. Umar halala haisha ye omdji wa Madina utremble. Tremblement de terre idjiri Madina. Umar hadjuha haraka. Umar. وجمع أهل المدينة. جمع أهل المدينة. Hatsanganya owandru wa Madina كلهم. الصحابي الجليل عمر بن الخطاب جمع أهل المدينة. Hatsanganye maswahaba no wandru walo Madina pia. Wakati mtrume hasafu, Umar hawambia, wallahi, hamba eka yo mdji wa Madina utremble tsena. Wallahi, eka wo mdji wa Madina utremble tsena, utremble, ngamdjo mtowani Madina nyontsi pia. ماذا أحدثتم؟ Emfanya dje Madina? Maswahaba, erifanya. Hamba, zabari wo mdji wa Madina watremble. Hamba, iyo nde ezi ya Mngu? Hamba, oui, nde ezi ya Mngu, sha ngapvo sababu. كل شيء سببا. Haina ndrongo ngapvo sababu. Mwenyezi Mungu hamba harumwa ye Qur'an, hamba ngapvo rawangamiza rapveha miro ya madji, ngapvo rawazamisa ho baharini. Mwenyezi Mungu hamba harumwa ye aya Qur'an, ngapvo ikao rifanya tremblement ze nyumba ziwamia wafu. Yo nde Qur'an nde hamba, hamba namna mbi zo mwafanya ho mdjini Madina. Omar hamba, والله العظيم, eka wo mdji wa Madina utremble deuxième fois, nyontsi pia mlo Madina, ngamdjo mtowani Madina. Ngamdjo mtowani Madina. Ba déjà mwandiso fanya ndrongo mbi, mtsongeze ardhi yandiso didima, harimwa mdji wa Madinatul Munawwara. Hamba ntsina uka hayi, mimi Omar bin Khattab, niwono mdji wa Madina ngautsimbwao nayi. Hamba pvo ntsumona nizo mfanyao, sha ngami swiri ukana, wo mdji wa Madina ngapvo mbi zifanyiwao. Ndeza tsongezo mdjini wa didima, warindindra. Omar bin Khattab. Iyo nde mana pvo Qur'ani djandjo harimwa ye ndrongo ya pvili. Nandzo niyambe. Mimi wami ngami mhara. Uka eba ze acte ndziro zinu. Ya uka hata mndru kadjatsotimiza hata même pas un mois. 3 semaines. Kazidjatimu. Wanasi wana watiti wayili, même pas 3 semaines, kazidjatimu. Mndru wo basi hasaro. Ya mdjo kenda renge ndopvi tsena. Ebe wasaya kwana bana renge pvangu, pvangu onola harenge wola c'est bon. Kadjapvitsa 3 semaines. Mimi. Izo ndizo mimi zifikiri zangu ntsudjwa nyinyi. Ngambo ka eba owasaya warengo wana, ye kwana undja nvuu, yo nde pvanu nlo mhara. Ndapva omahala nlo mhara, ndrongo mbili, deux choses. Première chose, yeka na urudi tsena inde arenga wasa tsena. Au karenge wola, ndarenge wola, tsibahi wamenye. Yeka na urudi arenga wasa tsena, iwapvo ya bwanda bwanda yo, montsi. Mbili, ye wala warenga wo tsena wemenyo wana, eka wawono zinu wesho ka wola saroha, même pas 3 semaines, bo mze. Ye kwana undja nvuu wamba narirenge pvatsu ba ngaridjo rudi rohe ntswa raru. Le suala. Ye uyelewe hadisi namba wo, yamba oui, kudjodjwa taparumweje mubala. Taparumweje bufu, ngamwelewe hadisi. Ye uelewe zo namba wo. Ye uonwe danger. Taparumweje meka ngonwe danger bala. Ngodjo tape j'aime bo fundi. Eka ngwelewa ye danger mimi nifikiriyo. Eka ngwelewa ye danger mimi nifikiriyo. Uka wanu wafanyao ze twabia zinu ya uka tsi ndo yi basi, tsi nda zinu basi. Wanu hena usiku rutsungo shaka fulani aviolewa, mwana fulani amenyewa, fulani. Yeka wadjuha leo pvo tasi waparisa zinu, raziparisa leo pvo tasi. Wambilwa ka sha ola yarenga wanazi wana wayili wa 5 ans, 6 ans, c'est fini, wasaharoha. Yikwa na urenga nvuu, wamba narinza tu mafitsi, wana ngadjo fanya narenge. Yikwa na urudi wandja nvuu. Eka wana undja kurwaji tsena, wamenya pvao ili pvao wamenya wana wandru tsena. Eyapvo wana kwadji harimwa danger. Eyapvo wana kwawatsi harimwa danger. Eba pvo wana kwatsi harimwa danger, wanazioni watiti, ngamuziso ha Mnyezi Mungu. Ngamusole swala ha Mungu. Mimi eka mrungu ni yangu yo mbali, eka ngonandzo mbali, sha ngamuziso ha Mungu. Lillahi, ha Mnyezi Mungu. Ho ulezi no wana watiti. Ndo wana watiti. Yo nde liswala nuzisao. Fundi endelea nukta ya pvili, eza djiri za pvili ndazipvi. Ngamwandzo nendeleye ye nukta ya pvili. Raha nedjendeleye ye nukta ya pvili. Namnisamihi kwa ngamdjo kaza minuti ngizo ntsashi, ndjo mwambiani ye point ya pvili, eza djiri ndazipvi tsena, eza pvili. Raha nedjadje nukta ya pvili nahwambiye za djiri. Namnisamihi pvo navumbuwa Umar ibn al-Khattab. Nivumbue kiswa yahe ndzima basi. Ili wandru washenkeze. Ili wandru washenkeze Umar ibn al-Khattab. Mnisamihi mnike yinu, wana dakika washashi. Raha nedjandje deuxième partie nitowe mna exemple mwema. Ili rishenkeze wandru madawana masahaba mtrume. Umar ibn al-Khattab. Wakati yaka Amir al-Mu'minin. Yende yaka guide, leader, dhwamana. Basi haka udoroha ye tunda ezidjiriyo malahoni. Subhanallah al-azim. Hadoroha waye en personne. Umar! Ye ndjo malahoni. Ye tunda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ye undjiya hadwangal eya lambe ndrundo. Eya tsula ndo. Ye ulo mwade ndo. Ye utsi mwade ndo. Eya ulo ya ndo. Eya deziwa ndo. Ye umano ni mndru mmahe ndo. Ha! Ye umano, hata ye umano ni mndru mme. Ye henda yatre suluhu. Dhwamana wa kamili. Amir. Président wa kamili. Umar ibn Khattab. Hadondjo malahoni. Hata ngapvo usiku hadungana na Abdurrahman ibn Auf. Fundi, amvumbulo kiswa ntsa basi. Mwenyezi Mungu na ubarike ka ushindi upartaze video ya leo. Basi djwandza haina mndru yaishiliye video ya leo yinu. Usikitifu unu. Ye masikitifu ya Mwenyezi Mungu nadjele mpartaje grâce à Allah, hasibu Mwenyezi Mungu. Hakuye video ya leo. Mwenyezi Mungu adjele rishenkezo wandru wao. Mwenyezi Mungu adjele haina mndru yaishiliye video yinu, rishenkezo wandru wao. Basi Umar, haroha, bo fuye kiswa iyo handze fidjo, nitimize kiswa ilo ndjo harumwa partie ya pvili. Basi Umar ibn Khattab, yafanya. Haroha ye na Abdurrahman ibn Auf, baanda hela yensha. Baada salat al-isha. Wazunguliya hwe malahoni no midji ya hule. Tsi Madina, pvanu hasa zungula Madina pvaha harimwa midji malavuni ho. Hasa angaliya mndru alo na mwana nyumba mtiti, huhu na mwana nyumba mtiti. Ngudo angaliya ze nyumba. Yangaliya lamba hindru ni yatsuhula. Yende kata ndrongo za saa 8 za masihu. 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ya alfajiri ngiyo ndrongo za 5 heures kelila, 6 heures, 5 heures. Basi 2 heures du matin, randzi pvo la ensha. Pvala dunga dayi na swahaba pvo Abdurrahman ngutso zunguliya. Ewa, wawalimba hindru, mashallah. Wawalala, mashallah. Ewa, ah, c'est bon. Basi hapviri haparisa nyumba. Haparisa mndru mdzadze. Haono mndru, uvuwa moro. Umar hatsangila pvala hangaliya. Haparisa mndru mdzadze. Ye masihu yala 2 heures du matin. Hakaza nyungu, havuziza moro, mro. Umar hamuzisa, ya umma, ye urende, wo mro uza bare. Hamba, pvanu karidja lamba hindru leo, sha ula rakanisho shihisa. Umar hadidima, Umar harindinda. Tremble roho, pu, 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 Umar. Umar mwendza nvu shujaa, uko wana na makafiri, Umar. Harindinda hata hakama, hama tsidjidji, harindinda, hakama mdru yahafa djau, ngurindito, rrr, pvuye ishe mdzadze ula hamba pvanu, wanangu ngo unandzaya. Ye mdzadze ula katsudjoka ula Umar. Ye mdzadze, hamba kudjala mba hindru leo, hamba pvanu ngasina ndzaya. Hamba, ye nyungu wakaza wishindi, nyungu sufuria iyo. Hamba yao mawe, sha isho tsi shahula, mawe. Hamba pvo tsitriya madji, tsirenge mawe, pierre tsitria harumwa ye nyungu, sufuria. Ilo watoto wadjo kubali walale, haka ngo unandzaya. Na pvo tasi, mdru natsahe mba hindru, ndjeni wanike. Sha pvo masihu, Kwana ukiri walale ze ndzaya. Pvangu ngamdungo wambiyo ka eshahula kashidjayiva. Subhanallah, mwangalie tabu tsiyo. Ngudo ambiyo wana ukana mlale be shahula kashidjayiva. Watoto wadjuwa, mama, ngarisa ndzaya. Ah, kutsona kungisho pvo, mdzadze wa mwana. Dju mdzadze roho, maskini, ça fait mal au cœur. Mdzadze roho. Na mlale be shahula kashidjayiva. Pvaho watoto wandja kurwaji wangalia. Izo kweli mdzadze nge. Mdzadze kadjasiuha. Ngalia ze tabu za mdzadze. Kadjasiuha. Ngutsoangalia. Ye nyungu wala wadjuwa. Mama, ngasina ndza. Na mtrulie ba toujours we umronga upi hao. Ili wasubire wasiuha hata pvo tasi. Yadjo roha ende yatsembe ndo yadja wanike. Umar aroha matsozi. Umar aroha matsozi. E mdzadze ula amba, ahin min Umar. Amba, izo piya. Ngwambiyo Omar, mdzadze katsudjuwa ka ula nde Omar. Katsudjuwa ka ula nde Omar. Ngumwambiyo, tsabu yapvo Omar halalo hahasiuha. Katsina haja na sukari la ukamdjala. Tsabu wo nde yaritrende ya Omar. Mdzadze amba le kalima ilo. Amba ahin min Umar. Amba maskini Omar. Vavo wo nde aritrendeya, na vavo kasidjuwa risila ukarisila lala ho wakura. Mdzadze kasidjuwa ka ula nde Umar ibn al-Khattab. Umar aroha matsozi ya mshindi, matsozi ya mshindi. Umar. Kadjarongowa, kadjamba ye Umar. Umar ambiye mdzadze nilinde. Umar harambiyo. Umar harambiyo. Abdurrahman ibn Auf hadungu Umar. Abdurrahman ibn Auf amdungu Umar. Harambiyo, Umar harambiyo, matsozi. Nge hama mdru yafiwa. Hama mdru yaza mwana mwojo yahafa. Hama afiwa ni mwana. Umar harambiyo. Harambiyo. Amba bo mdzadze nilinde. Harambiyo. Harambiyo hata wasuli Madina. Umar ande ndjo harumwa ze magaze. Uka Umar mdru muadilifu. Ye uzunguliya saidiyo mawanantsi ne maraya watsitabi. Umar ende harumwa ze magaze. Zahe shahula, ye nganu, ye ntsohole, mafura, matra, ya kurenga ndo saidiya wo umma ne le twaifa. Umar ende harenge djuniya, djuniya, guni, djuniya, sak, sak. Handiso renge nganu yetiya, harenge nganu hata harumwa sasha hatiya, harenge mafura hata harumwa bakunti djindrini na bahano abaya, bido hatiya, harenge djau, harenge ire wo mfiza kabala tsidjidji hatiya, harenge nyama ya kabala harumwa tsidjidji hatiya. Umar harenge ze nganu ze sukari ngutsodjaza. Hadjaza le djuniya lila, sukari, nganu, djau, ntsohole, hadjaza baka, hafungu. Hambiya Abdurrahman ibn Auf, ihmil alayya. Djusa le djuniya unisaidiye ba ngono ngilo dziro unrihe. Nisani bebe nirwaye. Ihmil alayya. Nirihe le djuniya. قال عبد الرحمن بن عوف: أحمله عليك أم أحمل أنا؟ Nirwaye au ngorwayo? أحمله علي أو عليك؟ We Amir al-Mu'minin, wende dhwamana watrendeya o Waislamu duniani kamili. Ngo wendeso Waislamu dhwamana wa kamili, Amir. We tsi prezida wa ntsi moja, sha wende watrendeya ze ntsi za kiislamu piya, wende wendeso ze ntsi piya. Anta Amir, ya Umar. Mi nde urwayo mimi, Abdurrahman ibn Auf, nisivinga, nisibeba, nrwayo. Umar hamba, ثكلتك أمك. Abdurrahman harindindra. ثكلتك أمك. Badi mdzadze waho no baya. Yaani, yilo kalima mdru akwamba ka badi mdzadze waho, hani, hawono udziro ho uzaya. Lo kalima uka mathalani ye mdru katswandze elewe. Yapvo kadja mdeya, ilo tsi kalima laude shamba ثكلتك أمك, yaani, badi mdzadze waho hawono baya ho ulela. Yaani, hama mdru tswandze elewe, sha itsoka badi mdzadze waho hawono baya. Haweleza hata hukwelewa. Ilo kalima kaliyo ثكلتك أمك, yaani, hama mdru yahweleza hata kudjwelewa ka badi mdzadze waho hawono udziro, mama hawono tabu. Yaani, ye ukutswandza welewe. Na wo swahaba mtukufu yabushiriwe mbepvo, Abdurrahman bin Auf, wo swahaba mbole, yabushiriwe mbepvo. Omar hambia ثكلتك أمك. Badi mdzadze waho hawono baya, hoeleza kutswelewa. Abdurrahman, ntswelewa tsirende. Hamba, أتحمل عني وزري يوم القيامة؟ Epvanu bo Abdurrahman, ngodjo kaurwa ye madhambi yahangu mimi Omar, ye ntsu ya kiyama. Hata wamba uka ngorwayo le djuniya wewe. Ye mdzadze wola hauvumbua. Allahu Akbar. Ye mdzadze wola hauvumbua bo Omar, bo Abdurrahman. Mama ule hauvumbua, hawanivumbua mimi Omar. Kudja sha huyanivumbua le dzina langu. Yamba ahi min Omar. Kuvulikia. Pvoko hanambiya, nifumweleze hangu ka, tsabu Umari nge ihwalala ngulo ngudjibiwa na mitsi lala no wanangu ngwaunandza. Kudjeshi. Kudjeshi le kalima ilo. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Comment je vais dire ? Comment je vais dire devant Dieu ? Ye mdjo kamba dje usoni mwa Mungu le kalima ilo. Umar. Ye mdjo kambiya Mungu indrini le kalima ilo. Eka mdzadze uhenda lambiya Mwenyezi Mungu. Uka Umar alala ngulo. Abdurrahman sha kudjalala bo Umar. We ngozunguliya utsaho. Ha! Sha kudja sha pvo yazamba le kalima. Be we kwalala, kudjalala sha ngozunguliya udjuwe ze hali. Hamba sha hazamba, kudja ishiya le kalima lela. Eka hende hambiya Mungu le kalima lela. C'est dur. Umar hamba nirihe. Abdurrahman wadjusa, Umar harwaya. Amiril Mu'minin. Fundi beza wambe ze ndrongo za pvili zadjiri. Raha na tiro makini. Nitimize kiswa randzi. Risho wanadamu, wabidi rishenkeze. Risho wanadamu, wabidi rishenkeze. Ngeri ndjo harimwa ye kiswa yaheze ndrongo zadjiri za pvili. Subhanallah. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Umar harwaya le djuniya la ngano, farine. Harwaya farine la imdjaya le dingo. Amiril Mu'minin. Amiril Mu'minin. Allahu Akbar. Lillahi darruka ya Umar. Nguna ulipve ndjema bo Umar bin Khattab. Harwaya ngano imdjaya. Ye ngano ne ntsohole ne zisukari hazirwaya. Waye. Randzi mdjini Madina hata hawaswili hula pvondze malavuni, hahe mdzadze ula. Haparisa mdzadze ula kantsi ngutsovuziza wo mndro. Umar hadzubisa le djuniya. Hambiya Abdurrahman ndzo, unisaidiye ridjubise. Hadja msaidiya, wahantsi le djuniya. Umar hamba, tsibala shaula tseshi. Mdzadze katsudjuwa ka ula Umar. Katsudjuwa ka ula nde Umar bin Khattab. Ye katsumdjuwa. Katsudjuwa, ufikira ula mndru basi. Umar hadzubisa. Umar hatowa bushuti, nde bushuti inu. Nde bushuti yako kaza pvo dju. Umar hatowa bushuti. Hayikaza, hayinika Abdurrahman. Abdurrahman zingara. Abdurrahman zingara bushuti. Abdurrahman nahumiyo ngutsoangaliya. Umar habuwa mkoba. Hatowa ngano. Hatowa mafura. Hatowa djao. Hatowa djao. Hadjusa nyungu. Mdzadze ula. Ah, mashallah, marahaba mendji nikeni piya. No! Ngampiyo. Mdzadze karadhibu mkana baraka ba, ngodjo we mndru wapvira, utso uridjuwa, ze tabu waziona, wanisaidiya mba indru, karadhi nipiye, watoto wadjo hula pvanu. Namdjiyo nipiye. Umar hatowa kiemba, hanika Abdurrahman bin Auf. Umar handjiya hopvani. Yahe mdzadze ula. Umar handjiya hopvani. Harenge shahula, ndiso lekeza ntsohole. Ndiso lekeze ntsohole ne fidjo. Hahoswa lekeza. Lekeza omndro harenge nyungu. Ndiso pihe maele. Pihe shahula lekeza. Ndiso lekeza omtsuzi haulekeza. Le gava. Ye poussière. Yaho mndru ngetsungo ndja ze ndevu za Omar. Omar ngutso sekuwa. Ye nkandu ya Omar idja ya gava na poussière Omar ngutso uvuziza no piya. Omar hapiha, ngupiho, ngupiho, ngupiho. Halekeza. Basi shahula pvo shaiva. Raha watoto wedjala. Emdzadze ula hangaliya emndru. Katsudjuwa ula ndopvi. Emdzadze ula hamba: أنت أفضل من عمر. أنت تستحق أن تكون أمير المؤمنين. Emdzadze ula hamwambiya, umkana baraka. Zindrongo nahuona nizo. Waniona pvo rilo na ndzaya. Wenda watsaha mba hindru wahadja wandjo pvani upihao. Hamba we kayiri raha na Omar ibn al-Khattab, wo ridungo mwisha uwo. Hamba kayiri wewe raha na Omar. Hamba wende wastahiki ukene place ya Omar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Omar, ye mtukufu raha na Omar. Omar nde yastahiki yakaye dhwamana raha na Omar. Allahu Akbar. Omar. Ye mdzadze hamba anta. Wewe nde wastahiki ukane place ya Omar. Mdzadze katsudjuwa ka ula nde Omar. Wende wastahiki ukaye Amir al-Mu'minin, uke dhwamana waho Waislamu. Subhanallah. Omar hadaza, matsozi ngatsungo humlawa. Watoto nde wadjusiwa. Mdzadze nde adjusiwa watoto. Namdjebe shahula shivu, watoto wadjusiwa. Iwaswili ndrongo ya alfajiri ngiyo karibu. Ya alfajiri ngiyo karibu. Watoto ndo wadjusiwa. Abdurrahmani hazingara Omar. Hamba ya Omar. Waktu al-fajr. Hambe adhani yahe alfajiri, il reste quelques minutes. Ono ngwadjo wadhini. Na pvo ngolindwa uswalize ho msihirini ha Mtrume. Madinatul Munawwara bo Omar. Pvanu karitsi ho mdjini bo Omar. Pvanu ngaridjoka urenga 20 minutes na 30 minutes hotso sudzuba. Pvanu ngasi ho msiruni. Ngaridjo urenga 30 minutes na 40 minutes hata ridjoka uwaswili. Ne adhani ngiyo karibu bo Omar. Ya adhani ibaki 20 au 30 minutes. Na rireza tuna rohe. Ridjo waswili riswali ho msirini ha Mtrume. Riswalize, Waislamu ngwarilinda. قال عمر. Omar hamba, لا يا عبد الرحمن. Yurende hamba, لا يا عبد الرحمن. Ambe katsi retard, ngaridjo swali alfajiri hunu. Ngaridjo swali alfajiri hunu. Eka riwono wakati ngaupvirao, ngaridjo uswali ya dhuhuri, ya alfajiri hunu. Ngaridjo uswali. Wakati, ndami nawe ngaridjo uswali alfajiri. Jamaa. Eka riwahi, ngaridjo uswali ho msirini ha Mtrume riswalize. Eka ndjawahi, ye ulo yapvo Uthman ibn Affan wa Ali ngudjo swaliza. Omar, za barindi, hamba والله لن أخرج هذا المكان. لقد أتيتهم يبكون. لن أخرج حتى يضحكون. Hamba ntsina udéplacer pvanu nahima pvanu mpaka tsiwono wana wawo wali ngwatsehao na udjibiwa. Hauka tsidja tsihundru ngwalilao. Ya Allah. Dje, hamba tsidja tsihundru ngwalilao. أتيتهم وهم يبكون. Hamba tsidja tsiparisa ngwalilao. Handzaya. Tsina udéplacer pvanu raha nidjo ono wana wawo wakura wahala wandisotseha. Ndja déplacer pvanu bo Abdurrahman. Non. Non. Omar hende harenge shahula niso pvahuwa. الله أكبر. لله درك يا عمر. الله أكبر. الله أكبر. Maskini. Ye mamera wahe midji, ne magouverneur wahe midji, ne madéputé, ne maministre, ne maprésident wahe Komori, wapvira no wadjao. Maskini ka washenkeza wandru hama ndawani. Maskini ka washenkeza wanadamu hama ndawani. الله أكبر. Maskini ye mamera, ne madéputé, ne mawaziri, ne madhwamana, ne marais. Eka washenkeza wandru hama ndawani. Maskini. Omar. Omar. Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab. Omar. Handiso pvahuwa ye pvahuwa. Ndiso pvahuwa. Ndiso pvahuwa ye pvahuwa. Handiso wahali ye shahula yo pvahuwa. أقسم بالله. Raha nidja timizi ye kiswa nandje partie ya pvili sheleze minute. Mwenyezi Mungu nge shahidi nizo nambao. E malaika ngwandzihao izo nambao. Raqib na Atid. Ngapvo wandziho ze ndjema, ngapvo wandziho ze mbi. Na Mtrume hambe mndru yamwona tabirini, uwo hawo hamwono za kweli, yazamba Mtrume. Hamba من رآني في المنام فقد رآني حقا. Hambe mndru djo mwona tabirini, uwo hamwono za kweli. Hauka shetwani, yeka djo djifananisa na Mtrume. Wandru wendji uwona Mtrume tabirini. Basi wallahi, usiku nakawone tabiri, nawona Mtrume tabirini. Basi mndru namwona ho tabirini yakaunikaribisa, nikentsi. Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab. Ya Rab. Mwenyezi Mungu narinike courage na imani na subra ya hweneza ye dini inu. Ritabishiwa, rideziwa, rirendwa nayi, yarinike courage. Hata ntsu ya kiyama rende rakenda sina wandru wa mbepvoni. Hata ntsiku ya kiyama rikenda sina mbepvoni. Hauka watabiha waono tabu wasubiria. Basi usiku iyo nawone tabiri iyo. Tsindja ho msirini, ngendjo hendele kiswa ya Umar, sha pvo navumbuwa Umar. Na ushujaa, na usubuti, na ubinadamu yabidi rimshenkeze sontsi pia. Tsesheleya mbapvi ye ndrongo iyo, Umar. Ikao ze hadisi zivumbuka haka mle. Hakana djirma mle. Basi harimwa ye tabiri yo usiku wonaiwona. Ika kabla ya alfajir, kabla alfajir. Ika kabla alfajir. Bayi tsona ma ngamdjiyo ho msihirini. Tsona wandru wadjaya ho msihirini. Wendji, wandru wadjaya. Watriya kiyemba zindji. Watriya makiyemba, wavaze nkandu, wandru wadjaza. Nafu ngamdjiyo ho mlango dju. Ntsitowa ze nkabwa, mwandzo nindjiye, kapvatsi place ya upvira. Ntsundra place ya upvira. Uko wandru wadjaya ho msihirini. Harumwa ila tabiri. E rêve. Dans le rêve, harumwa ndzozi, tabiri ndzozi. Halafu nisiona wandru wadjaya. Halafu mimi ndjasubuti na dépense wakati tsono wandru watukufu. Tsono wandru wa kheri, wandru watukufu wa baraka na neema. Tsina usubuti ni dépense. Tsikantsi pvo mlango dju. Mlango dju swafi, tsikantsi pvo mlango dju, tsiantsi ze nkabwa pvala, tsikantsi pvo mlango dju. Ili nishiliye niwone zipvirawo ye swala idje riswali. Halafu tsidjuse matso, tsiono mndru yakantsi ho usoni, wo uso ngauzagazao. Uso wa nuru, uso wa mwenje, mbuwa ndjema ya hima, matso mema ya matukufu, na sura ya ndjema nyi tukufu. Hata ya kiyemba ndjeu ndjema, ya kiyemba nge waliyao, na ze ndevu ndjema zahahe. Hakantsi, wandru piya ni mndru ngutso mwangaliya. Hakantsi, mi ngamwangaliya usoni. Halafu tsono mndru yahima, na djirma. Tsishabu yanipara, dju hapvo. Allahu Akbar. Dju ha dju. Tsengeleya udje ukentsi hosoni hunu. Allahu Akbar. Dju hapvo mlango dju yapvo. Udje ukentsi. Tsimwisha harimwa ila rêve ngwambo, mi Umar ibn al-Khattab. Umar. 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 عملاق. Umar. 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 Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab. أنت عمر. Wende Umar. Riko humvumbuwa harimwa ze darasa inu usiku. أنت عمر. أنت عمر. We Umar. Warumiya ze nvuu ne ze mali no wakati no uadilifu. Wakauzunguliya, wangaliyo walalo na ndzaya. Wangaliyo watabihao, ufanye uadilifu, usaidiye wo ummati. أنت عمر. Amba ndzo, djuwa udje. We Umar, Umar. Tsidjuha, odingo ni pvala nakantsi mlango dju, tsi avance, tsengele. Tsidja ngamkontsi, hanambiya la. Lauliya Mtrume Muhammad. Lauliya Mtrume Muhammad. Allah. Allahu Akbar. Nilauliye Mtrume. Kutsona Mtrume Muhammad. Na mwisho yangu nambiyo ka lauliya Mtrume Muhammad. Kutsona nur. Kutsona umwenje, kutsona zisura, kutsona Mtrume. Tsitsengeleya Mtrume Muhammad. Tsende tsimnika wo mhono. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم عليه. Habibi. Mwandziwa, rimwandzao Mtrume Muhammad. We Mtrume Muhammad. Rimwandzao. Urandzao si ummati waho. Wendo la mtrume riko mwandza. Riko humswaliya hayina usiku. Tibbil qulub. Linu ndele dalao lahe roho mtrume Muhammad. Linu ndele dalao lahe roho mtrume Muhammad. Shamsu duha. Badru duja. Nurul huda. Ndele djuwa liunishiyao. Ndo mwezi waliyao.